Kalau udah merasa badan nggak enak itu udah harus digendong. Nah ini kayak gini lah, minta turun, minta gendong lagi, minta turun, minta gendong lagi. Nah begini lah, ini udah pagi-pagi, ini masih subuh banget. Jadi udah begadang aja dari semalam, nggak bisa tidur. Minta gendong lagi, bentar lagi minta turun, minta gendong lagi, minta turun lagi. Jadi kalau sering batuk itulah yang nggak bisa tidur. Jadi anak kecil gimana nih kalau batuk? Kalau udah batuk, udah kamu udah berarti nggak bisa tidur. Kalau rata-rata orang dewasa pun juga kalau batuk pasti bengek juga kan. Nah, apalagi anak kecil umur-umuran 2 tahun sampai 3 tahun. Wah, tadi cengeng itu minta gendong lagi, ntar lagi turun, ntar lagi minta gendong. Ini udah saya gendong begini, tidur sebentar, pas batuk udah bangun lagi. Batuk bangun lagi. Semoga cepat sembuh Dedek ya, amin. Ini pagi-pagi ini subuh, pokoknya jam 6 udah mau langsung berangkat berobat maksudnya.